Helo a chroeso i bodlediad rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a fel yr arfer Iestyn Thomas dy fi. Dim Carwyn Evans yr wythnos yma, ond mae fe'n braf cael ti nôl, Iestyn, siwr i ti? Yeah, good. Neithwr oedd dechreuad o anwyd dy fi, so falle bydd y llais ddim mor brydferth a fe mae'r fe arfer. Ond, fi dal yma, oedd llawer o rygbi wedi digwydd dros y penwythnos, mae rygbi ar y nawr. Edrych ymlaen. Os chi'n sôn am y gêm yna, Super Rugby Cymru fel yr arfer, a math ymlaen wrthnos yma. Mae ail hanner dyn ni i wylio, sef penywod gytre i Abertawe, penywod newydd sgori rhyngipiad wych gan Rawli yr asgellwr, felly maen nhw'n mynd ymlaen ar foment 24 pwynt i 10 o mae Ben Bernard trosiad. A mae wedi llwyddo. Felly mae dyn nhw'r ail bwynt bonus fel mae'n sefyll, ond heb a'r pwynt bonus gyntaf, felly 6 pwynt ar y foment i Ben y Bont fel mae'n sefyll. Sôn am Super Rugby Cymru, gaethon ni wythnos, wael iawn yn y rhagdybiadau. Iestyn, ti oedd yr un gored, y doi yn gywir, sef efo feil Glyn Ebwyd yn ei weid gytre i lan am ddyfru a Rygbi Gogledd Cymru gytre i Bont y Pŵl. Hwna ddod un ges i'n gywir, pob un arall y ges i'n gywir. Canlyniadau bach yn syfrdanol yn rygbi, Super Rugby Cymru wrthnos fatha? Oedd llawer o siocs i'n meddwl, yn wedi Glyn Ebwyd ennill yn erbyn llan am ddyfru. Quins yn bydd i Caerdydd, fi ddim siŵr o'r llawer di roi hwnna lawr ar dechrau wythnos diwetha. A wedyn y gêm na rhwng RGC a Pont y Pŵl, ble nath y term defence is optional wedi dod yn wir yn y gêm na, fi'n meddwl. 103 o bwyntiau fe'n gyrru yn y gêm na. Pont y Pŵl yn mynd gytre 6 pwynt a Pont y Pŵl yn mynd gytre 1. Sydd, nes i weid yng nghanol wythnos ar bod Caerdydd, falle dyle fe fod bod chi'n cael -1 pwynt ar gyfer colled o fwy na 15 o bwyntiau. Beth ti'n credu, Iestyn? Mae fe'n un i'r undeb i penderfynu. Fi ddim ond roi unrhyw beth mewn i hwnna, oherwydd mae fe'n diddorol beth maen nhw'n neud yr ail bwynt bonus yna. Felly roi bach mwy o emphasis o tîmau felly cael ei ymlaen chwarae, nid just sgori 4 cais a wedyn roi foot off y gas fel maen nhw'n dweud yn Saesneg. Mae fe'n un diddorol am, mae'n gallu newid y cyngor ti'r diwedd y blwyddyn. Be fi ddim cweith yn deall oedd ar ddechrau y syniad yma o Super Rugby Cymru, y reswm nath nhw cael gwared a promotion and relegation, oedd bod nhw moyn sicrhau bod y chwaraewyr ifanc ma'n cael ei chwarae dim os lle o'n nhw yn y gyngred. Fel os nhw ar wylod y tabl, bydd y boes ifanc yn cael ei chwarae. Ond wedyn, os mae fe'n 15 bwyntiau, mae hwnna'n dangos bod nhw moyn gweld bod y tîmoedd gorau yn cael ei gweld pob wythnos. Mae'n dau, yn fy marn i, mae'n dau neges gwl wahanol. Ti'n cytuno? Ond ar y flip side, os o'ch chi'n cwpl o scores lawr, a wedyn chi gallu stopo'r effaith o cael y tîm arall cael y pwynt nes. Os chi wedi cael awr rygbi eitha falle wael, dy un tîm, a mae tîm arall falle 15 pwynt i fyny. Mae bach mwy o emphasis wedyn, os chi'n ymateb nhw'n gorffen y gêm yn dda, falle maen nhw'n rhoi law 1 pwynt, a falle 2 pwynt arall wedyn, os maen nhw'n sgori cwpl o weithiau i gael y pwynt bonus o colli o mewn sai. So nel cefndir dy fi fan hyn, ddim o beth yn digwydd. Ond, bydd yn diddorol siodeith hynny, o'n i'n meddwl falle bydd yn diddorol os mae tîm ar ddiwedd y flwyddyn, angen sicrhau bod y tîm arall ddim yn cael 6 o bwyntiau ac yn mynd am gol ardal am neu cic am y pist pryd maen nhw 16 o bwyntiau lawr. Felly bydd yna'n diddorol, sa'n siŵr. Ond, anyway, mae hwnna'n y dyfodol pell gobeithio. Newn ni sôn fan hyn am y rhanbarthau, herwydd penwythnos dda iawn eto yn rhan fwyau i'r rhanbarthau, os ti'n edrych ar felly cymryd ail hanner y scarlet math ohoni a ail hanner y dreigiau, ond heb law am hynny, rygbi dda iawn a canlyniadau dda iawn, ond gewn ni ddechrau dy tîm sydd reit ar dop y tabl, yn ei bron a bod, sef Caerdydd.
Ie, odi, a smod, dwy fuddugoliaeth o dau, a bydd Matcherath yn really pleased y dechreuad yna. Of gwrs, chi'n edrych ar tymor diwethaf, nhw wedi colli'n agos yn erbyn Bennett yn y funud ola. Fi credu sgôr eitha tebyg o ble oedd nhw yn erbyn Zebra yn wythnos gynta. A wedyn, tymor diwethaf, ni'n mynd lawr i Llanelli a colli. A nawr bydd yma mynd i mynd lawr i Llanelli a ennill dy pwynt bonus. A smod perfformiad really dda gan Caerdydd falle dechreuad eitha araf ar ôl cwpl o eiliadau, ond nhw wedi ymateb nôl a troi'r gêm droso. Ie, 10 o eiliadau fi'n credu yn gyfan gwbl. Cyn i Max Page rhedeg drosto am gais gyda'r gêm, oedd hi ar, fel nath Liam Belcher gweud, symudiad wedi chreu gan Matt Sherrod, oedd hi ar yr ail ddechrau, neu'r dechrau cyntaf, holl. Oedd e'n gêm bach yn odd, fi'n credu. Os chi'n gweld y canlyniad, mae fe'n edrych fel canlyniad eitha, nid hawdd felly yw'r gair, ond sicr yn Caerdydd, ond fi'n credu dyw hynny ddim yn gweud y holl stori ydy e. Ie, oedd, yn wedig y dechreuad oedd ysgalus di cael, 15 pwynt i fyny ar ôl rhyw 12 munud, a oedd ddim yn edrych yn dda i Caerdydd y gwbl ar ôl y dechreuad yna, ond wrth gwrs nhw wedi ymateb nôl a defnyddio'r cryfderau'r pac. Oedd Azrati ddim yn rili dda yn erbyn Alex Hepburn. A wrth gwrs y Hepburn ddim yn mynd i'r cell cosp, ond oedd cyfleoedd neu sgalus hefyd i dod nôl. Pwy nath y pwynt bonus gan Ben Thomas di cael ei selio. Wrth gwrs oedd Costello di methu cwpl o cicau, ond oedd y cyfleoedd na, dyna beth sydd pwysig i Scarlett, oherwydd gemau blwyddyn diwethaf, falle nhw wedi ehangu'r colled yna o ryw fath, dy'r gwrthwynebydd sgori cwpl o ceisiau til diwedd y gêm, ond oedd awgrym fod o'n nhw'n agosau tuag at y tîm sydd lan yn y tabl, ble mae'r brwydr yna rhwng y tîm oedd yn y canol dy'r wyth ucha. Ie, oedd e ddim y ffordd, wel, y ffordd ddau dîm ti'n mynd yn wario blwyddyn diwethaf, efe, sef, oedd Scarlett blwyddyn diwethaf, falle yn cwmpo bant yn y 40 munud ola, a Caerdydd, wel, o'n nhw ddim yn gallu gweld gemau allan, a nath nhw'n gweld y gêm allan yn dda iawn, rhaid trwy'r clod, nhw'n ddiffyn yn y 10 i 15 munud ola, a nhw'n amddiffyn yn eitha sicr, nhw'n troi beth dros yn aml, Dan Thomas, oedd e'n wych, McNally yn yr ail reng, yn fyd, oedd e, ddoi o'r chwaraewyr sydd wedi dod mewn i Gaerdydd, wedi cael effaith mawr. Fi'n credu hynny yw'r peth fwy amlwg mor belled i Gaerdydd, bod ar y rwyddiadau maen nhw wedi gwneud, ddim llawer ohonyn nhw, ond mae'r cwpl maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi cadw lan mawr ar y gemau. Ie, odi, mae llawer o praise sydd wedi dod mewn dy'r ddwyna ti wedi sôn dan o McNally a'i reng. Rhywun roedd Caerdydd angen cael mewn y carfan, so mae dyn sy'n rhoi llawer o grynt fi'n galw'r term, felly ddim y term cywir, ond rhywun sy'n neud y gwaith caled yna yn yr ail reng, a just, felly gwaith be mae cwpl o pobl felly ddim yn gweld, a mae Dan Thomas yn yr ardal y rycs yna. Mae fe just mor dangerous i llawer y tîm oedd, a mae wedi fod yn yr rwyddau dda o Bristol, oherwydd cwpl o pobl yn felly dweud, felly mae fe ddim yn mor dda o ble oedd e, cwpl o fynyddoedd yn ôl, ond mae wedi ffindio'r ffordd nôl dy Caerdydd. Ie, Sheedy yw'r un peth, oedd e ddim quite yn... Oedd e ddim yn y safle lle oedd e, beth bod 2-4 mlynedd yn ôl, lle oedd e'n rhedeg bopeth i Bristol, rhaid o fe yn dechrau, oedd Adrian McGinty fyna fel enghraifft, hyd yn oed cyn o fe, oedd Tiff Eden yn wario eitha llawer i Bristol, wrth gwrs oedd wario i Zebra llynedd, oedd sa'n siŵr oedd dan na, sa'n gwneud gwrdd na. Oedd e di adael yn ystod y haf. Do. So, bydd yn diddorol i weld Siolaeth Caerdydd. A weld Scarlett, wrth gwrs, mae'r ddau dîm yn dechrau ar nos Wener wythnos yma. Newn ni sôn am hynny yn y man, ond rhaid sôn am y gweilch. Am berfformiad lawr ar heol Bragdy, wel, lle mae'r gêm ma'n mynd ymlaen, wythnos yn ôl yn erbyn y Stormers, wrth gwrs. Gathon nhw fuddugoliaeth dda iawn yn erbyn y Stormers yn Ne Affrica blwyddyn diwetha, ond oedd pawb yn meddwl falle
o'r Stormers, tîm yn gwahanol, ond wrth gwrs, dylanwad gath Nicky Smith ar y gêm hynna flwyddyn yn ôl, ond, wel, am berfformiad gan y gwyrch. Oedd, ar ôl eitha tebyg i Caerdydd ar ôl falle 20 munud, 20 munud, oedd falle gêm yn edrych, falle di hwnt nhw, oedd fe ddim yn dechreuad really cryf, y Storm wedi dod mas o'r blocs a ti'n gallu gweld fod nhw angen fel rhyw bach o revenge o ryw ffordd ar ôl beth nath o gwyrth wneud nhw lawr yn Cape Town blwyddyn diwetha, blwyddyn me, ond tymor diwetha. Ond ie, oedd fy mateb na dy'r gwyrch, rhywun fel Rhywun Morgan Williams, Jack Morgan, ddwy chwaraewyr really dda, wrth gwrs Dan Edwards yn cael y full house fel maen nhw'n galw e. A then ail hanner really dda gan y gwyrch. Holl sôn am yr hyneri oedd yn cael ei ddangos yn lawr yn Barca Scarlett, wrth gwrs Gareth Davies, Evan, Aled Davies a'r 4 maswr oedd ar y car, Sam Costello, Iwan Lloyd, Ben Thomas a Callum Sheedy, ond yr haneri i'r gwylch enillodd y gêm mewn ffordd yn dod gol adlan gan beth bod 40 metr gan Dan Edwards, cais wych ganddo fe o wedi creu gan Reuben Morgan Williams ar ei ganfed gap. Weithiau chi'n gweld yn dewis romantad bod nhw'n rhoi chwarae'r y gêm. Ni'n gweld fel enghraifft felly Dan Thomas yn cael chwarae'r y gêm yn Barca Scarlett yn mynd nôl at y Scarlett lle oedd wedi dod trwyddo, ond canfod gêm Reuben Morgan Williams, cais a chreudau arall, oedd e'n llawn heiddi'r clod hynny yn dod. Ie, oedd, a gym cico fe hefyd, falle y pethau chi ddim yn gweld ar y highlights, os sy'n gwylio nhw ar pe bynnag platform yn nhw dyddiau yma, ond ie, y gym cico fe'n eitha dda ac yn effeithiol dy'r ymodau, a wedyn y pethau creadwy wedyn o sgori cais, a y chip na wedi adlamu nôl lan iddo fo ar pwyslais o wneud dadlwythiad na, herwydd falle rai mewnwyr falle ddim yn neud y dadlwythiad na, maen nhw mor agos i'r llinell, falle maen nhw just yn arwas am y flaen wedi dod nôl mewn a falle awgylchu'r bel, ond then rediad dda hefyd gan Edwards i creu y cais na, ond oedd Morgan Williams yn wych ar y penwythnos. A sgorio nhw cais da, cymal ola'r gêm, sef sgarfod symudol a cais cosp yn cael ei roi oddi ar hynny. Cais yn dod o'r lein, sdim cais yn dod o'r lein sydd just i bod ym Mhen y Bont. Mae hwnna falle y drill gweitha fi wedi gweld, lle neidiodd neb mlaen nath o dymu gan y bachwr, a wedyn cic rydd i Abertawe, a nath nhw gyfer syth flan, a ath 5 metr a ath y bel syth mas. Felly, falle y munud gweitha o rygbi ni'n mynd i weld flwyddyn. Mae yn Super Rygbi Cymru, ond wrth i fi weid hynny, mae Pen y Bont newydd fynd dros am gais, felly maen nhw'n taro nôl yn ymestyn eu mhantes nhw yn y gêm hynny ar ôl cael y fuddugoliaeth yn Abertawe. Maen nhw'n edrych fel maen nhw'n cael y fuddugoliaeth gatre byd. Da'r gwylch ar ôl yr llinell, cwestiwn hir yma, ar y gwylch, pa mor bwysig yw cael pwynt bonus nath i greu? Oherwydd, blwyddyn diwethaf ni'n gweld, falle 2 flynedd yn ôl, oedd y gwylch ddim yn cael pwynt i bonus o'n nhw angen, a wedyn blwyddyn diwethaf, o'n nhw wedi colli mas ar ambell i bwynt, chi'n meddwl am Munster gytre fel enghraifft, chi'n meddwl am Ulster fyd, pa mor bwysig yw i cael y 5 pwynt o'r gêm na yn erbyn y Stormers? Ie, oedd, y ddwy gêm na, o rhaid, blwyddyn tymor diwethaf, nhw wedi cael 5 pwynt yn erbyn y Stormers, ond nhw wedi cael dim byd yn erbyn y Drigau lawr yn Rodney Pryd. So, os chi'n edrych ar y ddwy canlyniadau na, mae fe'n wella o blwyddyn diwethaf. Wrth gwrs, y ffordd nhw wedi colli yn Casnewydd, falle dal yn pigo rai cyfnodau'r gweill mas na. Ond mae fe just, mae fe mor pwysig i pigo lan pwyntiau bonus yn y cyngor yma, herwydd mae'r tîm oedd mor agos at ei gilydd nawr. Dwi'n credu mae'r gap wedi lleihau yn wyth. Oedd e'n dyn rhwng y tîm oedd yn y canol byddyn diwetha, ond fi'n credu mae mwy o tîm wedi dod mewn o'r gweilod. Gweld Zebra ennill y pwynt bonus ar y penwythnos yn erbyn Munster. Oedd neb wedi cael hwnna, oedd prediction super wedi mynd mas o'r ffenes yn gyfan gwbl.
Ond, mae fe mor bwysig, 2 tymor yn ôl, oedd y gwyll di cael yr un faint o fuddugoliaethau tîm oedd yn y 80au, nhw ddim di mynd mewn i'r 80au, roedden nhw ddim di cael pwyntiau bonus. Byddai'n diwetha, nhw di cael just dy cwbl o canlyniadau di mynd ochr nhw. Ond nawr mae momentum dyn nhw nawr i cario ymlaen, oherwydd falle peth o penwythnos cyn, fe nhw wedi colli'n hwyr, oedd falle di falle roi mewn fel losing a habit, a falle bydd gemau nesaf, so mae gemau really, really anodd oedd i gatre Munster, oedd i gatre Ulster, gemau gatre yn erbyn Stormers a Bulls. So, falle bydd e'n 5 colled, ond ar ôl colli un, maen nhw wedi ymateb yn really, really dda. So, cael y pwynt bonus na ti ar diwedd y gêm. A falle Cendyn Merin most pointless fi wedi gweld eriod. Ond ie, mae fe'n dda i tîm Toby Booth. Ie, gewn weld siwreith y gwyrch wrth yma, wrth gwrs, games ebra yn eitha bwysig i sôn am pryd ni'n sôn am hynny. Swn i'n mlaen yn gyflym i sôn am dreigiau. Wel, hanner gyntaf, oedd cyfleoedd dyn nhw, wel, falle ni'n gallu sôn am 2 gêm mewn un fan hyn, mewn ffordd, oherwydd rwy'n credu bod yn eitha debyg sôn am gêm menywod Cymru a gêm y dreigiau. Oedd y 2 dîm wedi cael cyfleoedd yn y hanner gyntaf. Chi'n sôn am Harry Wilson yn torri trwyddo ambell i waith i'r dreigiau. Steph Hughes hefyd, da menywod Cymru o'n nhw'n mynd yn agos iawn at y llinell gais, heb cymryd cyfleoedd nhw yn y hanner gyntaf, a wedyn yn erbyn Leinster a Australia, wel, oedd yr ail hanner yr un ffordd o'r holl gêm. Yn falle dechrau dy'r dreigiau. Pa mor dda 40 munud gyntaf a pa mor siomedig oedd yr ail 40 yn y fan di? Mae fe fel gêm o 2 hanner i fod yn onest. So, hanner y cyntaf oedd e'n bach yn agos yn y 2 gêm, wedyn yr ail hanner, oedd pethau di newid. Dy'r dreigiau, fi credu, oedd e'n eitha ples ti gweld tîm Daw Ffraneg yn oddi gatre yn cysadleuol am amser. Felly, cwpl o fynyddoedd yn ôl, o'n nhw ddim, a oedd y scores yn pentyrru lan. Wrth gwrs, felly, ti'r diwedd y gêm, felly oedd bach o flaenedig, chwaraewyr yn flaenedig ti'r diwedd y gêm na, a oherwydd y pwyslais yna ar hanner cyntaf. A wrth gwrs, os mae tîm o Leinster, tîm o safon Leinster yn dod nôl atych chi, yn ymwedig yn ail hanner, pryd mae ffitrwydd yn cico mewn a pethau fel yna, so mae'n mynd i fod yn ail amser eitha hir. A felly'r elfen o Leinster ddim yn grinigol yn y hanner cyntaf, ond a felly'r dreigiau di falle dod mewn i'r gêm fel rhyw ffordd, ond ail hanner iddo falle one-way traffic, fel maen nhw'n dweud, ond mae fe dal yn eitha ples i Daw Ffraneg, a gobeithio mae fe fel y springboard i dod mlaen am y 3 gêm nesaf. Ie, ambell borthwymniad da, gwrs Harry Wilson fel ys i'n enwi fe, oedd e'n wych ar y perfformiad gyntaf, yn ymwedig yn yr hanner gyntaf, dechreuad gyntaf, dyn ni weid, dros y dreigiau. A wedyn, gêm y menywod, na sôn am hyn yn gyflym oherwydd, hanner gyntaf heb cymryd y cyfleoedd, oedd digon o cyfleoedd, a wedyn tacle pawb yn gwybod bant o dacle, hyd yn oed y rhengol sy'n mor brofiadol, rhai yn y Kevin hefyd yn cael ei methu, a Australia, oedden nhw roi wers i Gymru o'n i'n credu yn y dydd na, a y ffordd nhw'n dadlwytho'r pêl, fi credu mae hwnna rhywbeth mae Cymru angen dysgu'n gyflym, oherwydd mae gêm fawr dyn nhw nos fori, fel mae'n i'n recordo, wrth gwrs yn recordo nos iau, nos fori maen nhw'n gwario yn erbyn yr Eidal yn WXV2. Cwestiwn gyflym ar hynny, pa mor bwysig ti'n credu mae'r gêm na i dim ond i Gymru, ond falle Iwan Cunningham, oedd e dan bwysau yn y 6 gwlad cyn y fuddugoliaeth yn erbyn yr Eidal, wedyn y fuddugoliaeth yn erbyn Sbaen, a'r fuddugoliaeth cyntaf, wrth gwrs, herio'r yn erbyn Australia bythefnos yn ôl. Ond, os rhaid cael fuddugoliaeth yma yn dyfan dir erbyn yr Eidal, neu mae cwestiynau mynd i ddod eto ei swydd o? Falle, os fi credu mae'n 2 gêm nesaf yn holl bwysig i tîm menywod Cymru, so os maen nhw'n colli ddwy'n yn yr un ffasiwn o'r gêm Australia, wedyn mae falle bydd cwestiynau rhaid i cael ei ofyn, ond mae'n hanesyddol dros y fynyddoedd diwethaf, mae'r gemau rhwng Cymru a'r Eidal, dy'r tîm menywod, yn agos iawn. Ond mae dim llawer o bwyntiau mewn nhw o gwbl. Yn Caerdydd cwbl o flynyddoedd yn ôl oedd yr Eidal di ennill lawr Parc yr Arfer, wedyn oedd Cymru di ennill mas yn
yn Parma fi'n meddwl, a wedyn y gêm blwyddyn yma yn Caerdydd, y Stadium Principality. Oedd hwnna wedi mynd lawr i'r funudau ola. So, fi'n credu bydd yn gêm mwy agosan a wythnos diwetha, a jyst gobeithio bod tîm Iwan Cynn yn gallu cael y fuddugoliaeth yna. A wrth gwrs, mae Cecilia Twy Pelot yn o'r faint, so bydd hwnna bach o boost i'r tîm menywod. Ie, bach ar ôl y llanau llwyr yna o'r sefyllfa da'r visa hi. Wrth gwrs, Japan yw'r gêm ola. Fi'n credu os maen nhw'n colli Japan, wedyn mae rhaid bod cwestiynau oherwydd, wel, dylse Cymru ffordd maen nhw, a 37 nawr o gytundebau proffesiynol ddim yn colli i Japan yn fy marn ni yn y gêm menywod ar y foment o feddwl lle mae Japan yn dod o ran eu proffesiynoldeb nhw. Ewn ni nôl at USC yn y man, ond cyn gyntaf fi sôn am hynny. Cofiwch i ddilyn ni a gyfryngau cymdeithasol, os ydych chi ddim, fel fi sôn ni ar X, neu drydar, os ydych chi hen fel fi, a Instagram, a hefyd dilynwch ni ar YouTube, subscribe i'r sianel Rap, chi'n gallu dilyn pob un o'r podcast hynny. Os ydych chi moyn gwybod bydd wahaniaeth rhwng bodlediad ni a bodlediad y rap. Wel, ar y rap, nid mond maen nhw'n siarad Saesneg, maen nhw'n yfed wrth wneud hynny. Fi'n yfed Capri Sun, a mae Iestyn, beth ti'n yfed, Iestyn? Byd fantasy ro'r sugar dy fi fan hyn. So, yr unig peth ar ôl y refridge oedd, o'n i ddim yn sylweddoli bod y can ola yna dy fi. So, mae Iestyn ddim hyd yn oed yn gryf, digon gryf i gael yr Fanta da sugar. A da'r Capri Sun, rhaid i fi gyfadde, oedd rhyw, fi di addo bydd y rant yn mynd ymlaen y Capri Sun fan hyn. Mae diodydd ar gyfer juice drinks yn blant well, wel, na'n well, wahanol. Ond be o'n i'n mynd i gwyno amdano oedd y ffaith maen nhw'n newid i stro o bapur. A os chi'n cofio rhai plastig oedd yn anedd trwy'r twll yna, mae fe'n hyd yn oed fwy anodd da ti'n cael ei greu o bapur. Chwarae teg fi'n credu, just un nodyn yn Bêl Drod, fi'n credu TNS yn gyfartal yn Florence ar hanner amser. A, wel, dyna'n gael ennill a hanner os mae'n cael canlyniadau mas yna. USC te, nôl i penwythnos yma, mae fe'n dechrau nos fory, nos Wener, da Scarlett yn erbyn Connacht a Caerdydd yn erbyn y pencampwyr Glasgow. Fi'n credu mae'r ddoi o'n i'n mynd i fod na falle. Wel, pwy sy'n mynd i cymryd y dydd. Mae fe'n gêm anodd iawn i weid pwy sy'n mynd i ennill. Glasgow, colli gan bwynt yn Ulster a cael buddugoliaeth, wel, eitha swmpus o ddwetha gytre yn erbyn Benetton. Siwr o fod nhw'r ffefrynnau yn dod i Barcararfe, ydyn nhw? Ie, fi credu ma nhw. Fi credu y gêm blwyddyn diwetha yn Glasgow yn eitha agos hefyd. Fi credu un o'r gêm yn nath Caerdydd fod yn y frwydr a wedyn colli gan llain y sgôr. Wel, oedd hi'n erddig o'n nhw, felly. Ie, fi credu oedd un o'r siamplen felly lan yn Glasgow. Fi ffili cofio'n hollol llwyr. Ond, os chi'n edrych trwy twy tîmau fi, cwpl o newidiadau dy Glasgow. Un yn nhw dod nôl y Hugh Jones yn y canol dy Twy Pelotw. A chi'n gweld y partneriaeth yna yn y canol rhwng y ddau. Maen nhw yn gweithio'n rili dda yn gilydd a bydd yn eitha heriol i Caerdydd, herwydd mae llwyth o chwaraewyr yna mor delentog a y ffordd maen nhw'n falle rhoi cwpl nhw mas am cwpl o gemau wedyn dod nhw nôl mewn. Fel y rotation yna maen nhw'n neud yn mor effeithio. Ni wedi gweld yna blwyddyn diwetha bydd nhw ennill y holl beth a bydd Caerdydd gobeithio fod y cefnogwyr dod nôl dyn nhw lawr y parc arfer nos Wener. Mae fe just yn seto hun o'n lan am gêm eitha cyffroes. A ar y foment mae Caerdydd o blaen Glasgow yn y cyngred. Wrth gwrs, mae dim ond 2 gêm di chwarae, ond mae fe'n cyfle i cael real statement win, fel maen nhw'n dweud yn y Saesneg. Ie, bydd e'n cyfle i rhaid yn nhw, yn wedig ar Barcararfe, yn y nos start dan y goleadau, fel maen nhw'n gweud. A mae Caerdydd, wrth gwrs, wedi cael buddugoliaethau gwych gytre yn erbyn rhai o tîmau mawr. Ni wedi gweld Leinster o'r blaen y dod lawr, y colli Seil yn Ewrop fyd.
Fi'n credu bydd Caerdydd yn gallu... Wel, yn sicr gallu cael y buddugoliaeth. Fi'n credu bydd nhw'n cael y buddugoliaeth. Mae cwbl o anafiadau da Glasgow fyd o feddwl bod Adam Hastings a George Horndy ffili asesiadau pen penwythnos diwetha. Felly nhw allan yn hyd a cael Stein sydd wrth gwrs wedi bod yn gapten ar y rhanbarth ar sbel. Sa'n siŵr mae fe dal wrthnos flwyddyn ma neu Twy Blot yw'r capten. Ti'n cofio? Twy Blot yn sicr yw'r capten penwythnos ma anyway. Ond bydd yn diddorol. Ti'n edrych trwy'r tîmoedd, mae brwydrau gwych dros y cae i gyd. Os chi'n edrych ar Twy Blot yn erbyn Ben Thomas fel enghraifft. Os mae Ben Thomas eisiau cael ei weld fel, wel, chwaraeo'r ryngwladol i ddechrau bant a 12 ryngwladol, mae rhaid i fe cael y goruchafiaeth allan yn gemau fel hwn. Ie, odi, as mae fe'n her mawr i mynd ymlaen yn erbyn nhw fel Twy Blotw, felly un o'r form players na ar y foment, dy'r Alban yn wedi y Glasgow. So, bydde'n her fawr i gweld sut bydd Ben Thomas yn neud yn erbyn rhywun fel na ar rhywun fel Jones y tu allan hefyd, so mor dda Janis, dy pêl mynd i ddwylo, so bydd y ddwy'n yn erbyn Thomas a Lilo fi credu sydd â Chris 30, so bydde'n diddorol i gweld y brwyddyn yn y canol yn sicr. Yn sicr, sori, mae bos na fach. Ond fi'n cytuno, bydd yn diddorol i weld y brwydr yna. Twy Blot os chi'n pigo carfan ar gyfer llewod, sicr na ar y foment, fi'n credu. Bydd e'n carfan i, os mae fe ot i unrhyw. A wedyn, ti'n edrych ar y brwydrau eraill sydd ar gael. Rory Sutherland, wrth gwrs, nath fynd ar daith y llewod. Nid yr un diwethaf un cynt, efe? Oedd e ar un diwethaf, fi'n meddwl. Un diwethaf, sori, ie. A wrth gwrs, nath e gael ddylanwad mawr fyna. Johnny Matthews sy'n sgorau ceisiau am hwyl. Dyna un peth mae rhaid i Gaerdydd wneud yn gywir yn diwedd i fod yn disgybledig, a maen nhw wedi bod yn y ddwy gêm agoriadol. Mae rhaid cadw Glasgow allan o ddwy hugen nhw, yn enwedig allan o linellau yn y ddwy hugen, oherwydd, fel mae Dreigiau yn gallu weid, mae Johnny Matthews yn licio cais neu 2, neu 3, neu 4, neu 5, oddi a sgarmes symudo. Ie, oddi, as mae fe mor dangerous yn yr Aldal na. Hyd yn oed ddim dy'r sgarmes, os mae'n mwyn pilo i ffwrdd o'r sgarmes a mynd am rydych bach ei hun, mae fe dal gallu gwneud am. Mae fe llawer o gylymdad fel bachwr i sgwri ceisiau. Dyna beth yw swydd i fod yn onest y Glasgow. Pob tro mynd yn nhw llinell 5 metr o'r llinell cais. Mae fe mwy yn tebygol fod nhw yn mynd i seto lan y sgarmes, so mae fe mor bwysig i gael rhywun fel McAnally mewn yn yr ail reng i trio stopo'r juggernaut fel rhyw ffordd, so mae fe mor gryf. Un newid i Gaerdydd, Harry Miller mewn am Iwan Stevens, mae hwnna'n dangos bod nhw'n bod nhw ar y dda, bod nhw ddim yn gwneud llawer o newidiadau. A ti'n edrych ar y tîm sydd ar gad nhw, o feddwl yr anafiadau sydd da nhw, chi'n meddwl Beetham, chi'n meddwl Cabango, Josh Adams, fi siŵr o fod yn anghofio rhywun, ond... Balataw un arall yn y reng. Balataw, Thomas Young, Alex Mann yn y reng, ôl y trio nhw, Seb Davies hefyd yn yr ail reng. Gymaint o anafiadau, ond maen nhw dal yn gallu rhoi tîm sydd ar bapur, dylai fod yn gysadleuol. Pwy ti'n credu sy'n mynd i cael y fuddugoliaeth nos fory? Fi'n meddwl Glasgow Just. Fi'n credu bod y gêm agos, so fi ddim credu bydd Caerdydd yn mynd nôl mewn i'r ffyrdd o blwyddyn diwetha, ble nhw mewn gemau colli. Fi'n credu bydd yn gêm cysadleuol really go iawn, a fi jyst credu mae Glasgow yn mynd i gael just bach mwy o mantis nhw. Wel, yn anffodus am rhyw un o'n ni, mae hwn ddim yn rhan o rhagdybiaethau ni, ond fi'n mynd i fynd am fuddugoliaeth i Gaerdydd o tua 5 i 6. Fi'n credu nes i weid 5.5 pwynt. Yn dibynnu, fi rhwng 5 neu 6 pwynt am rhyw reswm, ond gewn ni weld siwreithau nos fory, nos Wener yw hynny, a gêm arall ar nos Wener yw Scarlett gytre yn erbyn Connacht.
mae hwn yn gêm anodd iawn i ddweud pwy yw'r ffefrynnau. Fi'n creu taw Connacht yw oherwydd maen nhw wedi dechrau'r flwyddyn yn dda iawn dros ben. Buddigoliaeth wrthos diwetha o diol, fi'n gofyn ti'n gweud i fi yn gynharach taw rwy'n 27.7 lawr ar hanner amser gytre yn y Ryshat. A'r wrthos cynt, nath nhw bron meiddi Munster ar domen eu hunain. Fi'n credu colli nhw 35.33 ro. Felly, Connacht, maen nhw'n dîm a hanner a nid mond gytre yn Galway nawr. Ie, maen nhw'n gallu profi fod nhw'n mynd mas i gêm oedd i gatre. A ennill, fi credu rhyw ystadegau ni wedi gweld ar X trydan, beth bynnag chi'n galw e. Fi credu y 10 gêm diwetha, mae Connacht i buddi rhanbarth Cymru. So, mae record da dyn nhw. Fi credu mae Scarlett buddi Connacht am y tro cyntaf 2021, y gêm na tu ôl i jyst yn ystod Covid, ydy gorffen 50-36. Fi credu y gêm diwetha oedd y Scarlett i buddi Connacht. So, byddai'n her. Mae fe'n teimlo fel bron yn must-win i Scarlett o ryw ffordd, oherwydd falle gêm gyfartal na'n mas yn Benetton. So mae'r ffordd nhw wedi colli'r arm wrestle yn erbyn Caerdydd wythnos diwetha. Os maen nhw'n colli to, wedyn mae fe gallu mynd mas o, spiral out of control fel maen nhw'n dweud. Ond os maen nhw'n gallu aros mewn y frwydr yna, a falle ennill, mae fe'n cyfle rili dda i dweud pil. Ie, yn sicr. Bydd yn gêm ddiddorol iawn. Fi'n ffynd o'n anodd iawn i roi dybio pwy sy'n mynd i ennill hon. Fi bron yn weid, gêm gyfartal bydd e. Na i ddim, na weid... Fi moyn aros yn positif. Na weid y Scarlett, ond fi'n gweud hynny ddim dy llawer o gryfder. Mae fe'n mynd i fod yn gêm agos y ddau ffordd fi'n credu. Bydd y ffordd mae'r Connacht i mynd, mae'n sgorio fi'n credu 68 o bwyntiau, 69 o bwyntiau mor belled yn y ddwy gêm ar gariadol. Felly bydd yn uchel-sgoriol o ran nhw, ydy'r Scarlett yn gallu sgori gymaint yn ar bwyntiau. Ti'n credu, ydyn nhw'n gallu mynd ben a Connacht a sgori 5-6 cais yn y gêm? Falle bydd yr ymodau lawr yn Llanelli, falle gael rhyw fath o awgrym ar beth sy'n mynd i digwydd lawr yna, falle bydd y glaw yn dod lawr, fi ddim yn siŵr. Fi ddim wedi edrych ar y tywydd, ond falle bydd yn tywydd sydd mor aml yn digwydd lawr yn y gorllewin, ond fi credu bydd yn tebyg i gêm Caerdydd yn erbyn Glasgow, fi credu bydd yn gêm agos dros ben, a fi credu falle bydd y Scarlett yn dwyno gan rhyw bwynt neu ddau. Fi credu mynd i fod yn fuddigoliaeth dda i dweud pil fi'n meddwl. Bysydd wedi croesi am nos Wener a, mae fe'n edrych yng Nghaerdydd o leia, falle bach o law, tua 9 o'r gloch, ond heb law am hynny, dylai fe fod yn glir. A Scarlett gobeithio rhywbeth debyg hefyd. Symud yn ymlaen te ar gyfer y weddill y penwythnos, da gweilch mas yn Munster. Mae hwnna'n mynd i fod yn gêm ddiddorol iawn. Wrth gwrs, fel nes ti sôn, Zebra yn cael y buddigoliaeth gytre yn erbyn Munster. Falle, Munster heb ddechrau tymor fel oedd pawb yn disgwyl. Fe gyda y pobl yn credu bydd y Munster lana ar ddiwedd y dymor. Ond, wnaeth nhw, dim ond just meiddi Connacht yn y gêm cyntaf, a wedyn colled yn Zebra. Mae pawb wedi gweud bydd yn tîm arbrofiadol eleni ar gyfer y Zebra. Beth sy'n mynd mlaen y Munster te? Os na obeth ar gwych? Mae fe'n un diddorol, oherwydd tymor diwetha, Munster dy'r amddiffyn gorau cyngor. Of gwrs, ni'n colli Glasgow yn y rhwng cynderfynol. Oedd bach o siom, fi credu yn y cryned na, fi credu oedd gêm gatren yn Thomond Park, bydd cynogwr Munster, fi credu eisiau ennill y gêm na i mynd mewn i'r ffainal, a falle bydd bach o pwyslais bant o'r ffainal, wrth gwrs gêm fawr yw am, falle y lefel ble nath Munster yn expected i mynd mewn i URC blwyddyn diwetha. A wedyn tymor mewn, y ddwy gêm, bydd yn mynd i roi lan 75 o bwyntau. Mae fe yn fawr. 30 yn erbyn Connacht, dros 40 yn erbyn Zebra.
Of gwrs, y gêm sydd oedd i gatre mas yn Parma, ond yr un peth sy'n wastad yn dod mewn dy Munster, os maen nhw'n colli, neu felly canlyniad sydd ddim yn mynd o blaid nhw yr wythnos cyn, bydden nhw yn troi lan yr wythnos nesaf. A yn enwedig gêm gatre, felly bydden nhw'n eitha grac. A mae rediad nhw dros yr wythnosau nesaf, maen nhw oedd y gatre i Leinster ar ôl y penwythnos yma. Wedyn maen nhw'n mynd mas i Africa i chwarae Stormers a Sharks. So, felly, bydd nhw'n troi lan a felly roi e at y gwylch. Bydd y gwylch ar ffai am pob peth mae Munster wedi wneud a bydd e'n gêm eitha hir i cefnogwyr gwylch. Ond, ar y llaw arall, mae'r gwylch wedi dechrau'r tymor eitha dda. Felly y colled na'n Rodney Pred. Os maen nhw'n dod lan ar un strwythyr y beth nhw wedi wneud dros rai 2 wythnos diwetha, mae cyfled nhw i ennill. Wrth gwrs, mae cwpl o bobl yn sôn amdano bach o rotation dy'r tîm gwylch arwydd y gêm yn erbyn y Bulls gatre wythnos nesaf. Ond os mae ddwy tîm dy'r tîm cryfa nhw mas, wrth gwrs, mae Munster y llwyth o anafiadau hefyd. So mae'n mynd i fod yn gêm agos, ond fi credu mae Munster just mynd i dwyna, herwydd bydd nhw angen fuddigoliaeth. Herwydd, fi ddim credu bydd cefnogwyr nhw'n placed dy'r amddiffyn ar dechrau'r blwyddyn, a os nhw'n colli 2 allan o'r 3 gêm gynta. So mae fe'n mynd i fod yn cyfnod anodd i nhw wedyn mynd i Croke Park i chwarae Leinster wedyn taith i Africa. Ie, maen nhw wedi, fel sy'n ildio 75 o bwyntiau. Maen nhw wedi sgori 68. Felly, mae rhaid i gynnu'r gwylch bod arni yn amddiffynol yn y gêm na yn sicr. Bydd yn ddiddorol siwreith eithaf eleni, wrth gwrs, Billy Burns di mynd yna eleni fel maswr, nath o ddechrau yn erbyn Munster, a wrth gwrs mae gymaint o chwaraewyr ddal yna, bod anafiadau dy Munster, mae chwaraewyr o frif fel Gavin Coombs, mae fe nath sgori 2 gais, wrth diwetha, Jack O'Donoghue, Wycherley, ti'n mynd drwy'r enwau, brodyr Wycherley dyna i wedi, ti'n mynd drwy'r restr yma o enwau, mae fe'n restr hir o, wel, bobl falle bydde'n tîm rhyngwladol unrhyw gwlad arall yn y hemisffer gogledd, ond i bai bod nhw ddim yn wario i Iwerddon. A dyna'r broblem ar y foment, mae'n gymaint o nhw, Jack O'Donoghue, fi'n meddwl un o'r chwaraewyr yn y rhengol gorau sydd ar gael yn yr URC am sy'n bod 3-4 blwyddyn, ond heb cael capiau falle i Gwyddelod, mae fe'n heiddi yn fy marn ni. Ond gêm diddorol, fi'n mynd i weid Munster yn dod nôl a fi'n credu bod nhw'n cael fuddugoliaeth. So, a fuddugoliaeth cysurus fi'n mynd i weid, o tua 15 i 19 bwynt. A ddim amharch at y gwylch yw hynny, ond fi'n credu, falle, fel sy'n sôn, falle bydd y gwylch yn orffwys ambell i chwaraewr, a fi'n Munster eisiau cael fuddugoliaeth wrthnos yma fi'n sicr. A'r ffordd nath nhw droi gwylch drosto yn Swansea.com blwyddyn diwetha. Mae rhywbeth dan nhw dros y gwylch ar y foment. Mae'n sicr yn y blaenwyr, y digon o gryfder dan nhw i goresgyn y gwylch yn y blaenwyr, a wedyn y cwestiwn yw, ydy'r gwylch yn gallu torri nhw lawr oherwydd blwyddyn diwetha nhw methu yn dod nhw. Ond nhw'n rhoi 2 rhyngipiad i ffwrdd i Shane Daly, yr un fath o 2 gais. Felly, falle, hynny bydd y gêm. Dreigiau, falle, mae fe'n anodd gwybod siwreith hwn oherwydd maen nhw ar y Sharks. A mae Sharks fel oedd Ffrainc wedi bod 56 blwyddyn yn ôl. Ti'n edrych ar y dîm ar bapur a ti'n credu, waw, am dîm, enwau mae i gyd, ser i gyd, ond weithiau maen nhw'n droi lan, weithiau maen nhw ddim, weithiau nhw'n droi lan yn hanner awr, a weithiau maen nhw'n troi bant am y rai lan, fel yn yr achos yn y gym yn y thosweth yn erbyn Connaught. Fi'n credu mae un o'r box eisiau sy'n dod mas o ymddeol rygbi chwarae dros y Sharks, herwydd bydde'n fit perfect i'r tîm na, herwydd maen nhw mor anghyson, ond oedd e blwyddyn diwetha, tymor diwetha, ond wedi bydd i dreigiau lawr yn Rodney Pred yn y Cwpan Her oedd y gêm na. A wedyn mas yn The Africa mis Tachwedd diwetha, nhw wedi rhoi bron 70 pwynt ar y dreigiau, fi'n meddwl, blwyddyn diwetha. So,
Mae fynd i fod yn her i tîm Dau Flanagan, ond mae fe mor bwysig i nhw i dechrau'r bloc yma, 3 gêm gatre yn erbyn Sharks, Lions, Benetton. Fi credu falle yn yr order anghywir, ond fi credu mae Benetton yn y canol. Ond, os maen gallu ennill gêm na yn erbyn y Sharks, llwyth y momentum dyn nhw. Ond mae tîm cryf yn erbyn nhw, a dyna bydd rhaid i'r flaenwyr dod mas yn yr un ffasiwn a ble o'n nhw yn erbyn y gwylch. A yr un ffasiwn ar hanner cyntaf yn erbyn Enster, a wedyn os bydd pethau felly ddim yn mynd y ffordd dyle fe nhw i tîm Dau Flanagan, wedyn maen nhw rhaid i aros mewn y brwydyr yna fel nath nhw yn yr un gyntaf blwyddyn. So, gobeithio byddai'n gêm gyffroes ar faes Rodney Cred, ond fi ddim yn siŵr mae fe'n anodd i roi amcan arno hwn, oherwydd mae Sharks yn tîm mor diddorol, oherwydd gallen nhw troi lan a sgori ceisiau am trwy'r nos, a wedyn am 12 munud, maen nhw'n twitio bant, a wedyn mae Drigg yn ôl yn y gêm. So, fi'n mynd i fod yn positif a dweud Drigg gan 3. Mynd i fod yn gêm eitha agos, fi'n credu fydd y torf na yn falle dod mewn i effaith o ryw ffordd, yn ymwneud y rai chwaraewyr y Sharks, a wedyn gêm eitha tyn. Fi ddim yn disgwyl llawer o geisiau. Na, fi eitha sicr wedi llawer o geisiau. O'n i bai bod e'n mynd llawer o geisiau o un ochr. Falle fi'n fwy credu bydd y Sharks yn sgori. Fi'n syni braidd bod ti'n mynd am dreigiau yn buddugoliaeth. Falle bydd dim y ser i gyd o dde Africa nôl, wrth gwrs, bod fi'n gofio'r enw'r tournament ar, nid Tri-Nations. Championship. Rugby Championship, diolch yn fawr. Pencampwyr rugby. Sa'n gwybod, hwnna yw'r enw yn Gymraeg. Ond falle bydd nhw ddim, bod hwnna wedi cwpla, falle bydd ddim yr holl chwaraewyr yn dod nôl mae dal dych chi y Brodyd Chituka yn y rhengol, maen nhw ddwy cwrffyn a hanner, athletwyr gwych, dal dych chi boes fel Richardson yn rheng flan, Dreyer fyd, a wedyn yn yr olwyr Esterhazy yn sgori 2 gais, os fath un yn nhw, wel, oedd e fel gyllell trwy menyn, oedd dim llawer o amddiffyn yn ei erbynau, ond ta'n credu bydd neb mwyn daclo fe yn dod trwy yr 10-12 channel, fe nhw'n gweud a Hendrickson, Gico, Bobman, fel gefnwr fyd. Felly, wel, bydd yn gêm ddiddorol. Fi'n mynd i gweud bydd y Sharks yn cael fuddugoliaeth gan rhyw 6 pwynt. Ond y brwydr diddorol i fi yw ydy'r dreigiau'n gallu, wel, y peth pwysica da'r tîm yma yw taclo cynta. Dy daclos cynta ti i gael boes lawr yn gyflym. Oherwydd, os chi ddim yn cael yn lawr, maen nhw'n mynd i sgori. Fi'n gwybod bod hwnna'n sôn dwl, cos mae hwnna'n digwydd bob wythnos. Ond da athletwyr fel hwn, fel Esterhazy, fel y Brodyd Chituka, os ni'n rhoi nhw ar y drod flan, os ni'n rhoi nhw hanner eiliad i mynd hebddo chi, i gael ffend ymlaen, i gael bach o waith trad i cael heibio chi, maen nhw'n mynd i cymryd maen nhw'n mynd i neud maen nhw'n mor dda a maen nhw'n wych. Wel, unwaith maen nhw'n heibio chi ddim yn dal lan yn nhw chi. Felly, bydd e'n diddorol siwreif y dreigiau penwythnos yma, ond fel fi'n credu ni wedi gweud fe 2 fuddugoliaeth ni wedi gweud ar gyfer rhanbarthau, 2 golled mor belled. Fi wedi mynd am scales y dreigiau, so un diddorol. Fi wedi gweud un fuddugoliaeth, un gêm gyfartal. Fi'n credu bod hwnna'n bod yn bach yn anheg, ond fi'n credu bydd yn diddorol. Sôn am ganlyniadau, mae Pen y Bont wedi cael y buddugoliaeth gytre yn erbyn Abertawe, 30 pwynt i 10, wel, buddugoliaeth eitha swmpus, a ti'n edrych ar hynny, a'r ffordd mae'r gemau ma di bod, fel gym oddi ar gytre, a wedyn gym cyrtia wythnos ar ôl ei gilydd. Ydy hynna'n arwydd bod ni'n mynd i weld gemau rhywbeth tebyg da'r tîm oedd eraill, taw dim ond Pen y Bont oedd yr unig tîm oddi ar cytre nath ennill wythnos diwetha? Falle. Wrth gwrs oedd Abertawe fi credu nhw'n gwneud 11 o newidiadau o'r tîm wedi chwarae ar Saint Helen ar y penwythnos. So,
So falle bydd tîmoedd falle newid pethau. So fi credu bydd mae fe'n y rhwng gynta o'r Challenger Shield, dy Llanymdyfri chwarae Glynebwy. So bydd Llanymdyfri moyn cadw'r tlws na. Yn wedig i dangos fod nhw'n gallu ennill gemau gatre. So ie, mae fe'n un diddorol i gweld. Falle bydd tîmoedd oedd i gatre moyn ymladd nôl fe rhyw ffordd. Falle rhywun fel Caerdydd yn erbyn Quins, bydd nhw'n moyn ymateb nôl ar ôl colled wythnos diwetha. Ie, dim syndod taw, fi'n credu Ed Hawley yn cael yn siarad i Ifan Phillips ar ôl y gêm. Mae fe yw un o'r sir Super Rugby Cymru yn diwedd y cefnwr i Ben y Bont, a un o sir, un o sir y Pierre y Bont, a un o sir y gyngred yn gymaint gwbl. Siomi Abertawe, yr unig dîm nawr yn Super Rugby Cymru sydd heb fuddugoliaeth, dal i fod nawr. Eleni o'n gobeithio bach fwy ohonyn nhw oherwydd llawer o newidiadau, llawer o boes mewn. Josh Phillips ag flwyddyn dda iawn y llynedd a Pontypridd yn chwarae deg fyna. Be sydd wedi mynd yn anghywir, a ti'n credu bod yna gyfle i nhw pigo lan oddi ar hynny a cystadlu am y 6 uchaf dal i fod? Neu ti'n credu maen nhw'n mynd i bod flwyddyn i dyfu a eifedu a falle blwyddyn nesaf yw flwyddyn nhw? Ie, falle o ran falle ffocysu mwy o'r blwyddyn nesaf. Wrth gwrs mae fe'n dal dyddiau really cynnar dy'r cyngred, ond so mae'n mynd, os chi'n rhoi ffocws ar gemau gatre, ennill cwpl o gemau, creu bach o momentum, a wedyn gallu adeiladu lan wedyn mewn i'r blwyddyn nesaf, bydd mwy o ffocws wedyn am wella yn y cyngred. So, so nhw'n gallu troi gemau yna pryd maen nhw welled i colli, mynd i colli'n hwyr yn erbyn Casnewydd, colli'n hwyr yn erbyn Pen y Bont yn gemau gatre. So os maen nhw'n gallu troi rwyna mewn i fuddugoliaethau, so wedyn bydd pethau'n edrych yn eitha gwahanol. Ie, yn sicr a gobeithio bod nhw'n gallu troi bethau drosto. Yn mynd trwy'r gemau yn y Super Rugby Cymru, na i wneud hynny yn y man, wrth gwrs, fel fi wedi sôn, Iestyn sydd ar y brig yn ein rhagdybiaethau ni, a roed y dwrn lan i ddathlu hynny. Ond fi ar reithiwr y gweilad, da 3 bwynt allan. Fi'n credu o bosibilrwydd o 8, mae dy fi 3 yn gywir, sydd llain a hanner. Ie, mae fe ddim yn mynd yn dda, ond mae popeth yn gallu gwella wythnos yma. Caerdydd gatre i Gwyns Gaerfyrddin. Caerdydd, fi'n mynd i weid, ar gyfer y gêm yna. Llanymddyfri gatre i Glynebwy. Llanymddyfri. Os chi'n gweld thema, mae thema mynd i fod. Casnewydd gatre i Aberafon. Casnewydd. Pontypool gatre i RGC. Pontypool. Fi yn mynd i weid bod Caerdydd, Llanymddyfri a Pontypool mynd i cael y gorau ar y tîm oedd curo nhw wythnos diwetha. Iestyn, wyt ti'n anghytuno â unrhyw un o nhw? Fi ddim yn credu fi yn. Moyn ei bach o dadl, ond fi ddim yn credu mae dy fi unrhyw beth i roi lawr. Fi credu bydd Llanymddyfri Glynebwy falle gêm agosau'r penwythnos, a fi credu bydd Llanymddyfri ennill. Caerdydd dyle bydd i Quins gatre, falle wythnos diwetha yn bach o sioc. Bydd cyfle i nhw ail adeiladu ar ôl dechrau eitha dda i tymor. Casnewydd dyle fod yn eitha rwydd yn erbyn Aberafon. Fi credu gemau gatre Aberafon falle mae bwy o pwyslais yna, falle o gemau oedd y gatre, falle maen nhw ddim yn trafeilio'n dda. Na wedyn, os oedd gant y 3 bwyntau yn RGC wythnos diwetha, fi ddim siŵr faint sy'n mynd i fod wythnos yma lawr yn Pontypool. Mae fe wastad yn clawi ar y can na. Pontypool i ennill da. Fi credu, dy'r ca hefyd, fi credu bydd hwla just rhy gymaint. Mae Carwyn, neu ni aros am ei rhagfeithiau fe, wrth gwrs na i ofyn amdano fo. Nath o weid cyn penwythnos diwetha bod e'n mynd i roi pob un o'r gemau gytre i'r tîm pob un o'r canlyniadau i'r tîm oedd gytre, dyn ni weid.
Felly falle bydd pawb yn mynd yr un tîmoedd. Felly neu bydd ni gyd a 4 allan o 4, neu bydd ni gyd yn, wel, falle dim allan o 4 un i gyd. Fi'n mynd yn tactegol nawr i aros ar rhrig y tafel, just matcho pawb i gwneud yn siŵr. Os fi'n gywir, fi'n gywir. Os fi ddim, fi'n siŵr bod y rai eraill ddim yn gywir. Wel, bydd rhaid, wythnos yma sy'n cael off o'n yma, falle wythnos neu ddau i'w fynd, bydd sy'n rhaid i fynd gyda unwaith to. Diolch yn fawr i ti, y pod gyflym a joio hwn ar gyfer wythnos yma. Pob lwc i bob un o dîmoedd Cymru a i dîm menywod Cymru. Unrhyw beth arall Iestyn o gwybod yn ei sôn am. Steffan Manuel yn wario 10 ar gyfer wythnos, fi'n edrych ymlaen hynny ar gyfer Caerdydd, bydd hwnna'n ddiddorol. Cynweld, unrhyw beth arall Iestyn? Fi ddim credu mae dy fi unrhyw beth. Fi credu mae popeth di cael ei ddweud. Wel, popeth di cael ei ddweud tan wythnos nesaf. Bydd ni bach yn hynt yn yr wythnos. Fi'n credu ni'n recordo nos Fawrth, na? Wythnos nesaf oherwydd bod fi'n gweithio nos Iau a Carwyn ddim yn gallu gwneud chwaith. Felly, wel, bych chi'n gallu gwrando i sŵn a helyd ni, cwbl o noswaith ynghynt wythnos nesaf. Ond am yr amser, diolch yn fawr am wrando a so long am y tro.